Amemwa. Assalamu alaikum. Wa inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ikao ndo wafati yahe mwananyasi yafariki, ex-l'évêque. Mwana hatru, mwana hatru. Onge, ikao ladhimu oro hapvanu, rone kanga djoshinda, arondane na wandru wadjo ndo tangani kangu tsiwali. Badi zilujisa. Zo nda zambwa. Ani, ngamumba hadisi pvanu, ke hadisi yo, ngamfikiri ka mengoni mwa hadisi fundi yamba pvanu. Karibu sitiro wafu hatru. Ewa, nde mwana wa Laili Mistwa. Laili Mistwa ya mzaya, ohanduza, mza Abdul Haliki, na Mmadili Amini, na Twalibu Amini. Dada. Ndo dada. Ngodjo swambe wala wandru wani na mwambe wala mbazi djuwa. Merci. Mfundi, mengoni mwa usiku, harumwa size ratasi, tsidja tsidjusiwa, ni mna idjana, mwana mshe hangu, mwana Mariziki. Anambia ka mze Yusufi hafariki. Tsamba kwa inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Nge bambi yapvo. Tsamba ka ngandzo pare mwana mshe wahe no nduze pia wambi. Amba tsiwapara, emana mi nde ulalo na mi naye. Yapvo, namwangalia, wanambia uka ndjeni hupare wewe. Ntsambie mndru katsi ndawe. Randzi. Mana ndo mdjuo hali, mdjuo haina taabu ya msipia. Randzi ya djama. Yani pare mi. Basi wo fundi, tsimwambia ukaya, udja pvanu hali, udja mlaulia. Wala wandru. Watuwaze mbuku. Basi tsimwambia ukaya, ngasina sizera, endo ndani hahe. Wendi wa unduwe, wangalie madoktera, wakaudu mwangalia pia, utsi hapo hantsi hantsi pia, hata ndjo hudja. Ba ngamdjoni ele ndrengeze kashe. Ezangu ngamomba Mungu 8h nihundri hapo. Adjuwa hende. Tsende tsihundru ha undru aze katasi pia. Azihantsi. Voilà. Tsiparise ya mwiso. Tsiparise, tsipare docteur. E docteur handjilia pvala wakati ula. Afanye makaratasi yahahe pvala. Yontsi pia hisa. Tsimuzisa. Amdjo shinda nipasha, pare ambulance. Amba ngadjo pare atsangio hule. Ngiyo, ze pare ze Nord. Lafungwa lopitali Nord, sio mrango hindrini. Kamu omba mdjoshele. Patsi ndiwaza. C'est Antoine, yo hali simla kana baraka, mna mjaza khair. Mdjoshele. Apare taxi, ambulance hadja. Baanda ya we hadja. Alizimwambisa zabari. Baanda ya pvala, tsipara wanashe wahahe. Uka emze kadja rongowa hadisi, emndru djo mkomia, amba Sheikh Abdul Fattah Naswir. Tsimpara Abdul Fattah Naswir. Hana pvanu zila msafara manga mola gara mdjwapva. Tsamba ngeli ngalo 14. Tsirongowa eka pvatsi pvahanu ihantsi, bafuta yahahe, hau dara yahahe. Amba ngapvo. Ritsala kila tarivundzo. Bweta. Tsipasa dara pvala zahahe ihantsi. Tsendo djibu, e mwananya ha telefona wandru waili, wadja pvala mwana mshe Abdala. Ripviri dja zatru 14. Kundi mzabu hadja. Tsimwambia ukaya e ambulance. Engapvo place mbili amba ngapvo. Na mndru wa gari na mwende. Na mga mwendo o 14. Mbandi yo ndaho la morgue. Ye hikaya, ngariho sao leo, ngamdjo para mnambia. Wende wanipa nambia kaya, na pvala mze Abdul hadja mtramhononi. Rikantsi pvala tsi leo la Abdul, hata ona suri hadja. Baanda ya pvala wanipara mba ridjo husa leo, engwadjo baile rendi. 5h30 ndo mwiso. Sili Abdul Fattah Naswir hata kadjadja, si hali hadja. Ridjuha. Wakamanifu. Ngose tsi mndru mdzima wa ili, so sharia tsona. Tsi mndru Nurdin Djilani o métro, ngudjo ho place, tsimwambia, riroha. Rende rika wandru sita. Rihisa, riho, angalie za ladhimu. Basi, eza lawa pvala, ukaya, Madila kenda hauso mfu wahatru, kadjarambia. Izo nda zila kambiwa pvanu. Sitire mfu wahaho randzi. Aba tsi ndelio, no ndizo. Sitire mfu wahaho randzi, no ndizo nafanya izo. Eka ngasina mfu wahatru kunda rambia kaka pasulia. Udjo fanya mfu wahahe, na tafadhali. Paro wananyaho wa ili ya mwana mshe wahaho, ha mwananyaho. Sitire mfu wahatru randzi, ngeri pare dunia yontsi pia wadje wamosa. So pare dunia yontsi pia wadje wamosa. Nari mpare wakati riyo kanda radzi. Fundi kadjari pasulia sha izo wampikani bawe kamba. Uka, wo nahafa pvanu apvasa wakati wangu. Bo Dallas, na unaliwa bwana. Na mrengeza ladhimu ndani randzi. Ngeri pare dunia yontsi pia. Wo ngamwambioni izo siku za mse, siku shapo. Bo nafanya izo mbayi, hauso mfu wahatru. Enda tsomo saeche. Sha wandru huze wanipara mba nimsitiri randzi. Mwende mba yo mfu. Kala usiku.